بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور المؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور هدى ورحمة للمؤمنين. خدي تعالى عز وجل دو قرآن الدبيجي: يا أيها الناس، جتمام إنسان سروي عرضي خدي تعالى خطاب دكي. نقو بس جمع مسلمانة تنيرة نبي يا أيها الناس، أي إنسان سروي عرضي دبي مجورة قرآنك شانت قرآن جي تمام مخلوق راتية يجو إيمان وباهورية بيبيني. قد جاءتكم موعظة، قرآن وعظة من ربكم ربي و پشتی وعظه خودی تعالی دبیجه دو قرآن ده سورة يونس آیتا 57: وشفاء لما في الصدور. جسینگا انسانا رج بدنا انسانا را قرآن شفاء، هم وعظه هم شفاء هم هدايته هم رحمته جمو. خدي تعالى عز وجل أف قرآن عظيم، قرآن مجيد: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. قرآن عظيم، شفاء، هداية، رحمة. إجا قالي جماعتي مروخ ومحروم نكي جو قرآن عظيم الشان ومروب قرآن عمل بكي. زار واخوا ومال أخوا تعليم وتربية بدي بقرآن عظيم. وسيتا قرآن المتمامة، وسيتا قرآن قو أمج اختياري خورا باش من جدي وبابي خورا باش من أم قيمتي وان زانبن. لورا قرآن شفاء، قرآن وعظا، قرآن هدايته، قرآن رهبره، قرآن رحمته. خدي تعالى شان نجمة تماما. أيها المسلمون، قال لي مسلمانا، من تلكم الأدب أب أدباغ خدي تعالى عظيمة من ما جاء به الشريعة. شرعا شريف. Edeb e. Şerîetê edebek mezin ji me re anî. Min hethe min hethi sigaru alel ihtiram ihtirami lil kibar. Got çûk ihtiramê ji mezin re bikin. Ve emer ve emri sigaru bi iclalil kibar. Ve ta'zîmihim ve rifqi bihim. Şerîet emir dike ji me ku em îhtiramê bikin ji îxtiyarê xwe re, ji mezinê xwe re. Em ji wan re dilovan bin zimanekî zelal. Ve edemî tetawulî aleyhim eqwalen û ef'alen. Bi qewlê xwe, bi fi'lê xwe meroj îxtiyara re sanê rîsipî. Qewl û fi'lê xwe ji wan re îhtiramê bike. Hâzihi şerî'etul îslam, Ev şerî'eta îslamê ted'ul muslime îlâ en yukerrime axâhu'l muslim'ellezî teqeddeme sinnen. Şerî'eta îslamê Me dawet dike ku em îhtiramê bikin, en yukrime axahu l-muslime ellezî teqeddeme sinnen we sebqehu fî hâzihil hayâti ted'uhu îlâ en yehterime we yukerrimeh we yurâ'i lehu kibrehu. Şer'a Îslamê dibê îhtiramê bike ji însanê îxtiyar ku bi nav sala de çûye. Fîl Îslam feyecillel kebîre we yehtiremehu. Mero jê re qedr û qîmetê wî zanibê. Weye'rif Weye'rife lehu qedreh û mero qedrê wan zanibê. Welmekanete Welkebîru memûrun bi rehmeti sigar. Şer'a şerîf, şerîeta îslama îslam û şerîet emrê me kir. Bi îhtiram ku em bikin ji îxtiyarê xwe re. Ema şerîet dîsey emir dike. Dibêje gotiye Memûrun birrehmeti sigar ku mezin jî rehmê li biçûka bikin. Mezin rehmê li çûka însanê biçûk bike. Wel etfî aleyhim wel rifqa bihim wel îhsane îleyhim. Însanê mezin ji zaroka, ji gênca hez bike. Îhtiramê bi wan re bike. Hâzihi l-menâfi'u el-mubâdeletu beyne ifrâd el-müctemi'el muslimi. Ev mubadele di nava îctîma'a musulmana de ye. Heçî însanê ku emrê wî biçûk bê, qusûrê nake û îhtiramê bike ji însanê îxtiyar û însanê îxtiyar jî wê ji zaroka hez bike, ji gênca hez bike. Ew sirre el-heb wel-weami beyn el-cemaati el-muslimete. Eyyuhel muslimun, Ey musulman, gelî musulmanan. İnne nebiyyukum İnne nebiyyena Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peyxemberê me Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam emrê me kir حثنا على هذه الخلق الكريم هذا الخلق الكريم ام شيار كرن لبي اخلاق كريم ورغبنا فيه. Û raxbeta me çê kir di saygiyê û muhibbetê de. Felewwel, ya pêşî, beyyene lena nebiyuna sallallahu aleyhi ve sellem, Resûlê Ekrem ji me re beyan kir, enne men ehsene ila kebîrî fî dunya, ew însanê ku îhtiramê bike ji însanekî îxtiyar, Heyallahu lidhalike mehsinî muhsinî inde kibere sinnihî. Xwedê Teala Azze we Cel wextê ew însanê ku gênc e, zarok e, xort e, îhtiramê bike ji însanê îxtiyar re. Wextê ew însan jî ku îxtiyar bû, wê Xwedê Teala Azze we Cel bike ku însan jê re îhtiramê bikin. ورقة عظيمة من يجاذه بهذا العمل الصالح. Lewra îhtirama însanê îxtiyar cuzekî ji emelê salih e ji bo zat û ezameta Xwedê Teala.